children. Þá er eitthvað að fara að ske, við að heyrðist þér vera því að sé hingað. Ertu dansk? Og þú kunum að setja ykkur aðeins í spór réttumannsins og ímyndu ykkur að þið séð að færa þessu brekku, hvernig ósköpunum eigi að fara að þessu. Bara hvernig ósköpunum. Og stýra. Þetta er allt annað en að segja það, en að getur þú komið að gera okkur við og skóplundekkin og nú er bara dugað að drepast. Það er ekkert grín að fara hérna út af þessu skafli eða það verður að koma hægt í þessu hlíðarhalla og ja, ég veit ekki, ég get ekki lýst þessu, við horfum bara á þetta. Það er örugglega spennandi, meiri áttar og það er fullt af árið til að koma hérna. Þetta er líka að það er vel að það er skuli ganga hrók, það er mikið betur að ná í auðlýsir. En það bíla þeir ekki sínur höndir en ökkuleiknum á bílnum og allt það sem því vilgið. Já, nú er eitthvað allir sjaldið sem ráð. Gunnar Guðjónsson tilbúin í slaginn. Allt tilbúin hér og Þetta er ólíkt, það er komið svo. Á, upp með þig. Upp. Það er hvað? Já, þetta er og niður. Þetta var sorglega.
Þá kemur Steinar Sigurðsson, bílnúmer 4, þetta er Bronco. Hvað er enga græðið sér reykurinn en hann er alveg hann. Auka búnaður, reykur. Og svo? Hvað er þetta? Ég veit ekki byggvað sér reykurinn. Þetta er eitthvað trikk. Steinar Sigurðsson, takkari Bronco. Allt kraft segja þeir, hann er að komast að staða meðan álfur að kviknar í þessu. Steinar Sigurðsson bakar í Bronco Sport, eins og sést vel. 74 til 151 kubik, Grímland sinni sem er aukabúnað að líka. Ég er mónu gott hlant, þetta er ekki stittir en flestir aðrir. Það hafði ekki farið lengra nema Gunnar Guðjónsson, þannig að þetta er bara mjög gott. Það er auðvitað leika hingra og komaði nýður úr bílunum. Aðeins að komaði nýður. Gaman að sjá hvað skýður áfna núna. Það er komið spenna í þetta. Árni. Og nú kemur bomban sko, það er þið bara róleg. Og svo, hopp, bessaður. Hann glemdi að skrúfa frá lítrónu. Ég bara næst Árni Gottsson settinu heldur betur press á það núna. Bara fór þetta. Er hann í hambresi á honum? Guðberg Búr Guðbergsson, grimmur og hæður, keppismöður. En enga síðan frábært. Já, hann búið metið lengra, metið lengra. Er lengri en Gunnar. Það eru það, hann er langt. Ekkert mál. Það er þá helst fóð að byrja í bekkunni hinni þeim. Já. Ragnar Þórðinsson. Það er áblastnaður. Já, já. Gott þetta. Þeir eru okkar það. Árni fekk 180 stundur í þessu hraði. En Gunnar og Smári 155. 155. Þú og Árni var það að halda hórusinni. Grunbergur Gunnarsson. Já. Það var skýtinn æfing, en það var hann, það kemur.
Waterbath, við búin í slæginn. Guðbergur með auðvitað og bíða bíla með Benna sem er sponsor og styrkanaður í fyrir kenni. Bíla bú Benna. Hörstu Sinski og með það og svo, vunna það! Oh, yeah, en það að sturla. Hann nú fann að spóla og öðru fægur og ekki hinnu þengi. Það eitthvað að framhjöru í honum. Guðbergur 185 stug, 5 stugum meira en Afni. Svo Afni fær aldrei keppnina hér í dag. Þið finnum þetta fyrir. Hann spólar ekki að vinstra fægjörnum.
Það er það fyrir því að við
Þetta var góð tilraun og aðeins lengra, það var ekki mikið. Þetta er alveg hörku kettið þá. Maður gerir þetta ekki grein fyrir hvað þetta er stöð. Sturla Jónsson. Ok. Sturla. Frábært hjá Sturlu, ekki alveg búið að gefa þig. Það er alveg hnýði á. Og gott. Þá er það Gunnar Guðjónsson. Gunnar Guðjónsson og Villi. Tilbúni segja þeir. Ok, já, og fara nú kannski lengra niður. Já, Grimmur, Grimmur á þessu. Já, nei. Já. Nei, ekki lengra. Enga á ekki lengra. Ekki nær anfórustinni. Bára Einar Ben, flugunni. Hann gerði náttúrulega hluti áðan. Já, og aftur hlutina, já. Já, hlut bara. Nei, þá er það Gunnar Guðmundsson. Þú skur við hún að... Gunnar Guðmundsson, verður hann einu sinni verið frekkuna, nei, og þó? Æ, læt bara það! Æ, þetta líka mig, áttu og þó! Æ, ekkert lengra, alls ekki. Bronkóin, ökumaðurinn af bronkóbílum. Sem breyt riskandi hérna á hann, hann ná að láta því kefli stjórn vita menn er hættur. Það er ekki að það lægast í burtu. Já, Tísi. Bílstjóra bíl nummer 1, Gunnar Guðjónsson gera sig kláran. Þá fáum við að sjá alvöru spilnu. Skulum sjá hvernig þeim gengur í spilninni. Guðbergur Guðbergsson. Drápað. Þetta er nú bara aldrei kjartnýla. Það er eina skipið að heiti.
Báður þessi síngur hann bara. Einar Ben mættur. Thank you.
því að næsta bíl að vera klaran. Máli klar, átti klar, gera því klaran. Ekki dræður við þetta. Það er að klára brautinu. Og við þurfum að byrja göttubíl að fara að gera því klara. Því að göttubílana vera tilbúna, það er síðast að þraut hjá þeim strax að þessi, þessi er í lokinni. Og við byrjum að vera klara. Bíl nummer 5, Smári Kristjánsson. Grind, vélin er 360 kubik AMC, allt klart, það má fara. Og gera nú þetta. Ekki vantar með óhugun í hana. Og svo. Já, já, það er þetta náttúrulega að gera eitt og eitt hús. Já, komin á það. Það er áttúrulega. Þá er það hvað gerir kókunni, hér erum við komum náttur. Það deyntum þeim að hérna í kókunni. Rasta sér hérna upp. Það er ekki hvað það er björninn eða ekki björninn út. Árni Kók, það er líka til þess að þetta ef ég talið rétt. Og núna þarf hann að fara lengri inn í nýri og hann ætlar að jafna þetta eða taka forustuna, það er engin spurning. Hann var okkomið á óvart þegar að með meðal að búist þau hluti verið ekki færir, þá hefur hann hinnlega farið á. Þannig að við skulum ekki segja neitt, þurfum við sjáum hvað skjóður. Ég sé hann verið að berja í síkjarkinn. Hamra í síkjarkinn alveg. Það var hann eða það getur ekki breytt neini fyrir hann. Það er einhverja óvalega æfingar. Og bara varla með hann. Halló. Það er 147 stund sem að fórhersinni. Jó, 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 hann að... Æ, og svo? Já, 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 já. Nei, nei, nei. Sorry. Langt í dyr. Þetta er ótrúlega erfið braut, alveg ótrúlega erfið braut. Jæja, þá er það. Súparóinn, hann ætlar var að tilkynna með það, hann ætlar ekki að fara, þú veit ekki verið að gera hinu stöngu. Hann ætlar að steppa þessari þröð. Sigrúnu búið, þeir eru að koma til á Sturla. Thank you.
Hóttur, hóttur í brennunni, hóttur! Ó, Gunnar, þetta er brjálæður! Og átti í kásu erður að kásu innan því, hvað sem er líka betur en er. Allir með tíl. Og svo. Thank you.
Thank you.
Kærum ekki á stað á undan þér. Tekka á því. Þetta er nættið. Þetta er þetta skrölda. Ég verði á. Guðbjörnsson. En það sem að Guðbjörnsson vann fleiri brautir telst hans vera sigurvegari í þessari kenni. Guðbjörnsson. Já. Þetta ekki sísta kenni sem hann verður ekki númer eitt. Gracias.